Tere armsad kuulajad ja vaatajad, mina olen Kristiina Metsala. Ja mina olen Naatan Metsala. Ja see on meie podcast Vaheajam, kus me räägime kristlikust elust, usust, jumalast, meie kogemusest usueluga ja kõigest sellest. Täpselt nii. Ja tänases osas on meil taas külas Mart Metsala. Tere. Tere, Mart. Kuidas sul see nädal läinud on? Kiirelt, nagu ikka. See on advendiaeg ja kõik asjad, inimeste hädad jooksevad kokku ja töökohtade kaotused ja väga suur stress ja erinevad asjad. Ega neid sellised asjad ei vali aasta aega ja ei vali ka hooaega, nad lihtsalt tulevad, siis kui nad tulevad. Aga saab üle ja jumala abiga tuleme läbi kõigest, et üldiselt on hästi kõik. Jah, täpselt. Seda on väga hea kuulda. Me teame, et selline asi nagu vaimus käimine, me loeme selle kohta piiblis päris palju, et Jumala vaim käis nendega kaasas ja Jumal oli nendega kaasas ja erinevad tõlgendusi, erinevad väljendusviis on piiblis nii Vanas kui Uues Testamendis selle tõttu. Ja sellepärast me pidasime ka oluliseks seda teha ja ometigi me räägime ka, et on ju kuskil püha vaim ja siis me teeme ju asju läbi püha vaimu või püha vaimuga koos ja kõik sellised nähtused ka veel otsa. Ehk, et kui me esialgu räägime kõige üldisemast mõttest, siis me küsiks võib-olla alustuseks sellise küsimuse. Mida sinu jaoks tähendab üldse Jumala vaimus käimine? See on suurepärane küsimus, siit tuleb nüüd järgmised 24 tundi. Aga Jumala vaimus käimine on sisuliselt Jumala vaimuga käimine ja selle vaimu sees olemine. Põhimõte on see, et kui sa vaatad Jeesuse tekste Uues Testamendis, siis ta ütles neile sel ajal, kui ta ise veel maa peal oli, et vaim on nende juures ja saab olema nende sees. Ta ei olnud veel nende sees, aga ta oli nende juures, sest nad ikkagi tegid igasuguseid asju ja suutsid seda ja teist korda saata, aga mingil piiratud ulatuses. Ja kui Jeesus oli läinud, siis ta andis neile konkreetse ülesande olla ja oodata seni, kuni neid ehitakse väega kõrgest. Ja siis nad ootasid seal, palvetasid, ülistasid ülemises toas, ülemises ruumis Jeruusalemma linnas, koht on ilusti teada. Ja siis mingil hetkel sündis seal niisugune metsik tuulekohin ja nende peale langesid nagu tule ja keeled iga ühe peale eraldi ja nad said täis Jumala vaimu, rääkisid teistes keeltes, nagu tal oleks see natukene mõjus nii, et nad on joobes. Ja ega nad seal vait ei viitsinud olla, sest et üldiselt nad olid sinna ülemisse tuppa peitu pugenud, et roomlased ei leiaks neid, sest et Jeesus löödi maha ja neil ei olnud suurt igatsust talle otse järgida ristil. Ja see oli arusaadav. Aga siis, kui see värk juhtus, siis see mürin oli ikka nii suur, et nad läksid välja ja ülistasid Jumalat ja nii edasi, seal ei olnud mingit hirmu enam. Ja kogu rahvas jooksis kokku, vaatasid, et kuule, mis värk see on. Ja nad kuulsid neid erinevad väikease piirkondadest pärit olevad juudid, kes olid seal sündinud eri piirkondades, kuulsid oma sünnikoha keelt, need rääkivad. Nii et ja ülistavad Jumalat ja rääkivad Jumala suuri asju. Mehed ise ilmselt ei teadnud, et nad räägivad seda või teist või kolmandat, aga nad ei saanud sinna midagi teha, see lihtsalt voolas nendest välja lihtsalt nagu allikas. Ja siis nad olid hämmastuses ja siis Peetrus pidas selle kõige peale ühe jutluse ja meenutas, et see on nüüd see, mida prohvet Joel on ennustanud, et viimsel päevil ehk maailma ajastu lõpupoole valab Jumal oma vaimu kõigi elusolendite peale, kõigi liha peale, ehk siis inimolendite peale ja ma olen näinud, et ka mõned peale inimolendite on puudutatud sellest täiesti tõsiselt. Seda on ajaloos näha olnud, kuidas loomad reageerivad püha vaimu ligiolule. Nad jäävad hästi rahulikuks ja nad näevad kuidagi, et see asi on hoopis teine muu. Nii et sellepärast tulevad metsloomad näiteks Franciscuse juurde ja igast muud. Ma tean ühel mu väga armsal kunagisel usuisal oli koer ja ta oli täiesti veendunud, et see koer on täis püha vaimu. Ja iga kord, kui see ülistamine hakkas, see koer hakkas kaasa laulma. Ja ikka au! Ja ta sai väga hästi aru, mida ta teeb kusjuures. Seal ei olnud mingisugust niisugust asja. Aga üldiselt on niimoodi, et see on põhiliselt inimestele, sest inimene on määratud valitsema loodut, aga kiri ütleb meile väga selgelt Rooma kirjas, et see on kogu loodule. Et kogu loodu päästetakse ka kaduvuse ja hävivuse ikkest Jumala laste aulisse vabadusse. Nii et see on selge, et kui Jumala pojad ja tütred saavad kõigepealt sinna sisse, siis ülejäänud loodu täpselt samamoodi tagant järgi. Nii et see on
asi, mis lahti läks, sest vanasti oli enne kuni selle ajani, kui Jeesus oli ristil surnud ja üles tõusnud ja tema nii-öelda lepitus oli nagu kehtestunud. Ta oli oma vere esitanud universumi kohtu ees. Sinnamaani oli püha vaim prohvetite peal, kuhu Jumal ta suveräänselt pani, kuningate peal ja loomulikult preestrite peal. Aga Jumal võis valida, kelle peale ta seda pani, ega ta eriti paljude peale ei pannud. Ja Iisraeli traditsioon ütleb, et kelle peale Jumala vaim on, see on lakanud olemas nagu tavaline inimene. Ja tegelikult see vastab tegelikult väga hästi tõele. Just mida Jumala vaim teeb, on see, et ta laiendab meie tajusid, ta teeb meid võimeliseks mõistma asju, mida me muidu ei mõistaks. See on nii, nagu sa oleksid äkki kurtunud ja nüüd äkki kuuled. Ja oled olnud pime ja lomal ja nüüd äkki näed ja saad aru. Täpselt see efekt on. Ja teised vaatavad sulle pennis näoga otsa, et kust kohas sa seda tead või kust sa selle võtad või sa ei ole õppinud seda ja kõike muid. Alates piiblikirjakohtade seletusest või millest iganes. Sul on mingi probleem või küsimus. Ma tean mees, kes ehitus maja niimoodi Hiiumaal. Ta polnud elus seda teinud ja väga keeruline nagu vana maja taastumisprojekt oli ja ta vaatas seda ja ütles, et jeekim küll, et siin on nüüd vaja mingid imet, eks ole. Naine ütles talle, et sul on ju imetegija sinu sees, et küsi talt. Ja mees ütles, kuule, aga miks mitte? Asi ju täitsa sirge ja hakkas palvetama, et püha vaim, palun näita mulle, kuidas seda teha, ma ei ole seda kunagi teinud. Ja sees tuleb väga selge pilt, tema vaimu silma, et kerkib pilt, et seda asja võiks niimoodi teha või nii, aga nii on parem. Ja vend hakkab tegema ja ongi ilus ja kõik vaatavad, mina käisin ka seda maja vaatamas, mõtlesin, no küll on ilus, et ma ei teanud, et sa seda oskad, mis naeratab, et ega ma ei oskagi. Ja see puudutab muide kõik elualasid võib öelda, et see puudutab matemaatika õppimist näiteks, sellest arusaamist, see puudutab programmeerimist, see puudutab tehnoloogiast arusaamist ja haldamist, puudutab poliitikat, majandust, see puudutab inimsuhteid, see puudutab sotsiaalalasid ja tegelikult absoluutselt kõiki elualasid. Kuni sinnamaani välja, et ta ütleb sulle väga selge, et juhendab sind tasakesi, et mismoodi sa pead oma abikaasaga sellel või teisel hetkel käituma. Ta ütleb sulle, ära talle seda täna räägi teine päev. Või mingi selline asi. Et need on tegelikult väga olulised asjad ja see teeb meid sisuliselt olenditeks, kes käivad üle loomulikus. Sest et see on Jumala vaim. See on see, mis oli prohvetite peal ja kuningate peal ja kõigi kohtumõistjate peal ja preestrite peal. Ja see tähendab, et see vaim on üleloomulik. Ta on Jumala enese osa ja kui see vaim tuleb inimese sisse, siis tegelikult inimene täitub jumalikkusega. Ja siin ei ole mõtet üldse mingisugust eksitavaid asju rääkides, kui me loeme 1. Korintuse 15 peatükki, siis ta räägib väga selgelt, et te olite maised järglased ja nüüd te olete taevased. Kui te olete uuesti sündinud, täidetud Jumala vaimuga ja nüüd te kannate taevast kuju. Ja ta ütleb selle kohta ka Uus Testament, et see on uue tulevase ajastu vägi. Et see ei ole lihtsalt mingisugune suvaline asi, vaid see on tulevane ajast ongi selle vaimu nii-öelda teha ja valitseda. Nii et see on vaim, mis teab otsekohe ette ära, mis asi on vale või kuidas miski asi lõpeb. Ta ütleb sulle, kes on ja kes ei ole, seda või teist või kolmandat, teda ei saa petta. Teda ei saa kuidagi ära juhtida kõrvale, ühesõnaga, et selles mõttes. Ja kõige toredam on see, et mida sa selles asjas kuuled, siis sa mõistad sees, see nagu plahvatab armastusega koos sinu sees. Ja seda saab kontrollida ka. See ei ole niimoodi, et Jumal ütles mulle vaimu läbi seda, sa ei saa ju teada, mis Jumal mulle ütles vaimu läbi. Vabandust, aga saan küll. Sest ta on päriselt olemas, seda räägib mulle ka. Ja et see, sellepärast igasugune sükene uinu-muinu jutuajamine ei absoluutselt ei lähe läbi. Et inimesed, kes asjast mitte midagi ei tea, need võivad arvata, et see on nüüd sükene tore litsents mingid jama ajada ja mingid oma asja ajada, aga see absoluutselt nii ei ole. Kui sa võib-olla räägikski, ma ei tea, paar sellist põhilist asja, mis ei ole vaimus käimine, et mida inimesed nagu segamini ajavad vaimus käimisega? Vaimus käimine ei ole, kuidas ma ütlen, mingisuguse õpetuse tähtäheline järgimine. Õpetus on oluline, aga me peame mõistma ühtes, et õpetus üritab puudulike sõnalise vormiga, puuduliku või kehva. Inimsõnad on puudulikud, sest et nendel eri inimeste jaoks on eri tähendusväljad, need samad sõnad. Ja ta üritab nende sõnadega midagi edasi anda, midagi, mis üldse sõnadesse ei taha mahtuda. Ja selle tõttu, kui keegi paneb midagi sõnadesse,
kui ta paneb seda püha vaimu läbi, siis enamasti need, kellel on ka vaim, saavad aru, mida mõeldakse. Sellepärast võib öelda, et Uue Testamendi autor on püha vaim, ka Vana Testamendi autor on püha vaim ja autor on elus ja räägib tänapäeval. Ei ole niimoodi, et mingi onukene kirjutas mitu tuhat aastat tagasi ja ta on ammu surnud ja kes tont võiks teada, mida ta tegelikult mõtles sellest. Et täpselt vastupidi. Kui sa loed Johannes ütleb, me kirjutame teile seda, mis meiega juhtus ja mida me kohtasime, et Jumal on valgus ja temas ei ole mingit pimedust ja me räägime seda sellepärast, et teie rõõm võiks olla, meie ühine rõõm võiks olla täiuslik, et te tunnete ära, et meie kohtusime selle sama asjaga ja nüüd kohtute sellega teie ja me ühiselt rõõmustame selles. Noh, see on see asi. Ja kui minu jaoks oli ka see, et kui ma ühe korra hakkasin aru saama, et appi, see ongi nii, et ma mõistan seda, mida ta ütles ja ma saan aru, miks ta nii kirjutas. Ja mul ei ole enam oluline, kas see tõlkenüanss on natuke sedapidi või teistpidi, ma ei hakka seal tähte närima, ma saan üldmõttest aru, mida ta on tahtnud öelda ja teinekord ta võtab ka nüansid lahti ja Jumala vaim teeb täiesti hämmastavaid asju. Ja see ei ole muidugi see koht, kus ma hakkan fantaseerima, et see võib veel tähendada seda, et on seda kolmandat nelendat. Tal on väga selged piirid. Minuga on olnud niimoodi, et ühe korra Jumala vaim tuli minu peale ja minu suu rääkis, aga mina ei olnud rääkija. See oli äärmiselt hämmastav ja šokeeriv kogemus. Sa kuuled ennast rääkimas ja ise vaatad ennast nagu seestpoolt kõrvad, et vaata that. mis see oli? Ja siis ma mõtlesin, et lahe, ütlesin veel midagi. Otse kohe ütleb, seda ütlesid sina. Vabandust. Ja kulpi ja ei pruudi, saad aru. Piir on väga selge, seal ei ole mingit monkey businessit, mitte kuskil. Ja teine asi on see, et inimesed võivad olla eksalteeritud, nad võivad olla ülesõhutatud, ma mõtlen, emotsionaalsed vahtupeksud. Ja mõned inimesed arvavad, et vaimus käimine ongi emotsionaalses afekti seisundis viibine hommikust õhtuni. Mina ütleks, et see lõhnab nagu antidepressantide ja hullumaja visiidi järgi. Seepärast, et mitte keegi ei jaksa afekti seisundist olla 24/7. Mitte keegi. Ja kui sa isegi paar päeva järjest oled, siis on juba väga kurnav. Ma tean muusikuna, mida tähendab 3-4-5 kontserti päevas teha, see on mõrv. Et see ei ole lihtsalt lihtne, sa pead taastuma pärast seda. Et see ei ole, et kui sa paned ikkagi täiega mingi kontserti maha, siis sul on lihtsalt väga puhke aega, sul on vaja looduses jalutada ja hoopis taastada ennast, nii et see on hoopis teine asi. Samamoodi on vaimuga, sest et vaim tegelikult, kui ta sind kasutab mingil viisil, siis ta kasutab sinu ressursse ja sinu teadmisi. Ta avab sulle näiteks asju, aga need piiblit ta sinu eest ei loe. Ja sa pead enda sisse ise laadima Jumala sõna, et tal on kuskilt midagi võtta ja ilmutada sulle või avada. Kui sa midagi ei loe, siis tal pole ka midagi avada. Ühesõnaga, sa pead ise täitma ennast, aga sellisel juhul ta ütleb, sul on kirjakoha. Ja teinekord ta vahest ütleb kirjakoha markeri ainult, aga teinekord ütleb teksti. Et sa saad aru, võt see on see. Niimoodi, nüüd ma mõistan kogu olukorda, ma saan aru, mida teine teeb või keegi teine, mida mina pean tegema ja mis asi sul üldse on. Et see on selline asi, et see on tegelikult üleloomuliku informatsiooni omamine. Sest kiri ütleb Jeesuse suu läbi, et ta räägib meile tulevasi asju. See tähendab, et kristlased teavad, mis nurga taga tuleb. Enne kui see tuleb. See päev ei taba ootumatult meid, vaid Jumala vaim tunnistab meie sees. Üks ütleb, kuule, kas sa tead? Ma tean seda. Teine ütleb, ma tean ka, eks ole. Ja nii edasi, nii edasi. Ühesõnaga, kõigil on see sama tunnetus ja selles mõttes see on hästi turvaline, tõeliselt turvaline. Ja sellepärast kiri ütleb ka, et ega ülekohtused ei jää püsima õigete koguduses, sest et see paljastatakse kohe ja see on, midagi ei ole teha. Sa ei saa sinna minna niimoodi, et sa ei paljastuks. Mingi nõid kirjutas oma päevikusse, ma kogemata netis leidsin selle tsitaadi ja vaatasin, kes ta on, see lugub, et nõid. Ütleb, et ärge jamage vaimu inimestega ja ärge teeselge ja seal mingisugust, tehke teatrit inimeste läheduses, kellel on vaimu, kelle elus toimevad vaimuennid. Konkreetselt, nad haistavad teid, tõde teie kohta, nad näevad seda, kuulevad seda, näevad unes või lausa tekstina teavad, nad näevad olukordi ja tegusid, mida te olete teinud, don't do it. See ei lenda kuhugi. Ühesõnaga, mind väga rõõmustas see, et kui sul on vaimuandidega inimene, ära jama. Ja siin on nüüd see, et vaata, kogudus on ka täis vaimuandja ja sa kunagi ei tea, kellele Jumala vaim sinu meili näitab. Lähed kohale, mõtled, kes see ikka mu südamesse näeb. Aga sa ei tea, et poole koguduse vanatädid juba teavad täpselt ja 2 kuud arutavad sinu eraelu üksikasju, mida sa arvad, et mitte keegi ei tea. Aga nad on lihtsalt diskreetsed.
Nad ei ole seda kuhugi plakatisse pannud, eks ole. Et see on tegelikult selline asi, et sa ei saa varjata, sa ei saa saletseda, sa ei saa valetada, sa ei saa võltsida, jumal vihkab võltsi värki. Ja lihtsalt niimoodi see on. Nii et ta on tõe vaim, ütles Jeesus tema kohta. Jumal on tõe Jumal, püha vaim on tõe vaim. Ta viib kõige tõe sisse meid, ühesõnaga ta ise ehitab kõike tõe peale üles. Ta on, ühesõnaga kõik see, mida ta teeb ja ise on päris. See ei ole mingi make-believe või niisugune mäng või mingi võltsimine või mingisugune silmamoondus. See on päris. See ongi kohe päris. Peale selle, püha vaim teeb meile tõotused lahti. Sa loed piiblis, et Jumal on avanud inimlastele, oma lastele teinud sellise tõotuse lahti. Et inimene saab pääseda näiteks selle teise asja sisse. No nüüd on see, et see on tore, ma saan aru, et uks on inimolendite lahti teinud. Nendele, kes on Jumalaga lepingus, kes on oma kurjusest loobunud, eks ole, ja oma südame lahti teinud Jeesusele. Tore. Aga nüüd on mul vaja juhatust. See ei ole siuke asi, et ma murran sinna nüüd sisse jalaga. Jalaga uks lahti ja lähen. Kuhugi sa ei lähe. Sul on vaja teada, mismoodi see lukk lahti käib, kuidas sinu elus see realiseeriks. Ja see on nüüd see koht, kui sa paned ilusti põlved maha ja hakkad ilusti küsima, et kallis püha vaim, palun juhata mind selle sisse. Tee niimoodi, ma tahaksin, et see realiseeruks minu elus. Õpeta mulle nüüd oma teed. Ja siis hakkad tegema, mis ta ütleb. Ja siis mingi aja pärast juhtubki, et sinu elus ongi realiseerunud see. Ja kõik mõtled, oi küll, sa oled ikka äriline inimene. Ja sa lihtsalt järgisid seda juhatust ja uskusid teda ja tegid seda ja ongi kõik. Muide, püha vaim seob ka lahti igasugused sidemed. Kurjuse sidemed, ahelad, sõltuvused, kõik asjad. Ta lihtsalt võtab su südamest lahti. Teinekord see võtab aega, aastaid. Mõni sõnnikutükik on mõnel inimesel nii hirmus kallis, eriti kui tead inimene on jubedalt haiget saanud ja tal on sellega toimeks tulema mingisugune, ma ei tea, mingi kaifi pakkuv sõltuvus, ükskõik mis see siis on. See on mingi koht, kus sa saab 2-3 sekundit, 10 sekundit või niimoodi hingata korraks. Et ta ei ole stressis. Nüüd, Jumal ei tule talt seda ära kiskuma. Et anna siia vastu mitte midagi ei saa. Võta nüüd kokku ennast ja see on asi, mida teinekord rumalad inimesed kogudes räägivad. See ei toimi nii. Vaid Jumala vaim tuleb ja täidab teda kõigepealt. Ja ta annab talle midagi, mis tervendab teda, lõikab selle asja lahti, parandab selle koha ära. Ja siis ei ole selle sõnnikutükiga enam mitte midagi teha. Täiesti kasutu. Out. Lihtsalt ainus asi, välja. Ja inimene ta on tervenenud ja ta on vaba. Ja see on see, kuidas Jumala vaim töötab. Nii et ta teeb rumalad targaks, ta teeb haiget terveks, ja ta teeb, see on imeline, mida ta teeb. Tema teab, kes peab kus olema, tema teab, millal kus peab olema. Näiteks meie parasti oma kogudusega otsime endale ruume. Meil on vaja sellist kohta, mille kohta me kõik läheme kohale ja sees ütleb, jah, see on see koht. Ja nii kui see koht oleme, sinna me hüppame hammastega kinni ja sealt me enam ära ei lähe. Niimoodi. Ja kui ta seda ei ütle, see võib olla imeline ja me tunneme, see pole see. Ja me ei tea, mis nurga taga on, aga ilmselgelt midagi seal nurga taga on, mis tähendab, et me ei peaks seal olema. Ja nii edasi, samamoodi on karjääri otsustega, samamoodi on paljude muude otsustega. Minul on näiteks olnud konkreetne asi, ma tulin Ameerikast, pidime tagasi lendama mingi kuu pikkune visiit oli seal, Heliga olime koos ja terve see päev oli mingi õudne Murphy. 3 autot suri meie all ära järjest. Kui me hakati lennujaama viima. Ühel jootsis radikast tühjaks, teisel käigukasti jooksis ära ja lõpuks me saime kellegi girlfriend'i mingisuguse punase lahtise kabrioletiga niimoodi, mina asjasin tagaistile, suur kohver oli mul süles, nii et mind polnud nähagi. See oli niisugune kino, tsirkus, maagika, et lase olla. Aga siis, kui me läksime lennukisse, siis niisugune ohutunne oligi, midagi otsest hullu ei olnud. Aga see lennuk maandus, see oli küll nii, nagu taks kartuleid vedanud. Ma sellist nagu maandumist olen väga harva üle elanud. Ma mõtlesin, et see on ime, et ta ühte tükki jäi. Niisugune prantsatus oli see. Ja hakkame minema siis üle ookeani lennule. Ja võt mulle ei meeldi see lennuk. Ma ei taha selle lennuku peale minna. Selle lennukiga on mingi jama. Väga nõme on öelda, et teate, härra kapten, et mulle teie lennuki lihtsalt ei meeldi. Või pikendage oma vahetage oma pilet ära, mulle see lennuk lihtsalt ei meeldi. Vale värv. See on nagu, ei ole, isegi värv ei ole vale, aga võt, ma ei tea, mingi jama on sellega, eks ole. Ja siis kututakse valges kitlis onud ja tehakse süst ja kõik on jälle hästi. Aga see ei lahenda tegelikult probleemi. Ja me hakkasime lihtsalt palvetama. Ja siis, kui lennuk oli väravast lahkunud ja ruleeris rajale, ootasime tükk aega õhkutõusu, siis ta võttis hoo üles, pani mootorid maksimumpööretele, hakkas minema ja just siis, kui ta oleks enam-vähem pidanud hakkama nagu vaikselt varsti nina tõstma, pani selline hädapidurdus sõnatus mõttes kõigist torudest. Nii et me olime eesistmes kinni seal näoga peaaegu.
ja mõtleb, mis värk on, keerab aja kõrvale ja kapten ütles, et vabandage, et daamid ja härrad, et selline värk, et meil tuli punane häire üle kõigi tabloode, et midagi on süsteemidega valesti. Ja ma sain aru, et okei, see on see, mida peavaim teadis, mina ei teadnud. No, ja siis ma hakkasin palvetama, et jumal näita neile, siis nad tõid uue arvuti, tegid uue kõvaketta, ühesõnaga installisid kogu süsteemi uuesti ja ütlesid, et nüüd on korras, nüüd lähme, eks ole. Ja peavaim ütleb, ei ole korras. Ja ma teadsin, et kui me nüüd õhku läheme, siis ma olen surnud. Ja me palvetasime jumala ära, lase meie elu ära korrastada ja teiste inimeste elu, kes meie elu on, eks ole. Et see on huvitav, et ta ütles, et laste pärast ära muretse, sellega on kõik korras. Isegi kui te ära lähete täna. Aga et sellega on korras. Aga et küsimus on teie teenistust tahetakse ära viia. Ja me palatasime sõna otsus, mõte lihtsalt keetes palatasime. Ja jälle paneb täpselt sama asi, hoojooks maksimumis peaaegu hakkab üles tõusmisena jõudma jälle maksimaalne pidurdus, jõudis pidurdada. Ja siis, kui ta seisma jäi, kapten ütles, et teate, meil on selline arusaamatu asi, et meie tüüripinnad, meie elektroonika näitab, et nad on mingis asendis, aga nad on tegelikult teises asendis. Ühesõnaga, kui sa pöörad rooli paremini, lennuk läheb vasakule millegi pärast. No sa ei saa lennata sellise asjaga, et kui me oleksime õhku läinud, me oleks surnud. Ühesõnaga, selle peale viidi nüüd lennuk tagasi, ilusti andi uus lennuk, võeti mingi järgmine, ootasime 3 tundi, kui seda puhastati ja tangiti, ja siis läksime ilusasti uuesti lennuki peale, siis saabus niisugune äikesetorm, et terve lennujaam pandi kinni, et kui O'Hare lennujaam Chicagos pandi kinni, see on ikka väga harv juhus, tähendab, sihuke välk ja paduvihm ja rahe ja nii edasi. Me lihtsalt istusime 2,5 tundi lennukisse, aga jumala vaim ütles, et kõik on rahulikult maga. No siis ta tõusis üles ja läks ja mina järkan teine üles kui Stockholm. Jumal ütles, kõik on okei. Võt seda, neid asju teab jumala vaim. Sa tead asju, mida sa ei saa teada. Ja sa ei saa seletada. Nagu ma tean, üks mu väga armas sõber, kes on minust väga-väga palju aastaid vanem, kes on juba jumala juures. Tema teise maailmasõja ajal panid oma unuga, panid siit Eestis leebet, kui sakslased põgenesid ja siis venelased olid tulemas, sest venelased tegelikult ei tahtnud keegi jääda. Kõigil oli selge, mis juhtuma hakkab. Aga siis nende salaplaan kuskil Rootsi saada läks kukkus läbi ja need viidi Saksamaale. Ja Saksamaal võeti nad laevad maha, pandi kuhugi aadikusse püssimees värava ette. Ja nemad teadsid konkreetselt mõlemad, nagu eriti see minu sõber teades, et me peame siit otsekohe pääsema. Meil on siit otsekohe vaja uttu tõmmata, peaaegu ei olegi pabereid mingisuguseid ja nii edasi. Ja siis nad läksid ja onul oli mingi sigaretiblokk, ühesõnaga ta andis sellele püssimehele sigaretiblokki, et ta jalutaks sealt värava juurest eemale korraks ja nad vaikselt libisesid sealt ära ja upsti läksid ära. Ja ühesõnaga kogu see ülejäänud seltskond sattus koonduslagrisse ja enamus neist surid. Nii et kuni sinna maani ta ütleb sulle, mida teha, kus teha. Ja minul on olnud see, et ma olen kuskil piiri peal, kuskil välismaal ja mingi ohvitser röögib minuga niimoodi, nagu hüppad üles alla nagu mingisugune väike kastanka tähendab ja teatab, et ta paneb mu vangi ja üleüldse ja nii edasi ja kõik nii-öelda whole 9 yards ühesõnaga ja siis ja minu püha vaim ütleb rahulikult ära panna tähele, sa saad siit kohe läbi. Sellised asjad. Et sellised asjad, millal minna, kuhu minna, mida teha millal, ära täna mine siis, ära täna seda tee, mine tee täna midagi muud, eks ole. Kui sa plaanid näiteks, et mul on täna tööpäev, ütleb, et äri, täna puhka. Sa ütled, aga mul on skeedul. Aga vaata, kui sa teda kuulad, siis see töö tuleb palju kiiremini ja paremini välja järgmisel päeval. Siis kui tema ütleb. Sest ta teab kõiki meie graafikuid, mis meie ajud ja võimekus ja kõik on mingites graafikutes jooksevad. Nii et selles mõttes töötab sulle, kui sa pead jutlustama minema, nagu te teate hästi, töötab sulle, mida sa pead rääkima. Sest kus sina võiksid teada, mida need inimesed vajavad. Mul on korduvalt öeldud, kuidas sa tead, et meie elus olid just täpselt, sa rääkisid täppi pealt meile kõigi, iga üks ütles, et sa rääkisid täpselt mulle. Kui me isegi üritaks inimlikult isegi seda teha, ma oleks nädal aega hulumäes. See on lootusetu täiesti. Ma võin kellegi, ma võin muidu muljet avaldada võib-olla mõnele, aga rääkida täpselt inimese elu olukorda ja teha seda nagu jumala meelevallaga, seda ei saa võltsida. Ja sellepärast need on ehtsad asjad. See on vaimus käimine, et sa oled kogu aeg, sina oled vaimus ja vaim kasutab sind ja sina kasutad vaimu. Ja see on, mõnikord inimesed küsivad, kumba pidi see siis on? Mõlemat pidi. Teinekord on nii, et sa satud mingisse olukorda ja sa ei näe ohtu, aga püha vaim väga selgelt ütleb nüüd välja siit uksest kohe.
ja siis pead võimalikult viisaka viisi leidma sealt otsa kohe väljuda, sest järgmisena sa ei tea, mis juhtuma hakkab. Aga on igal juhul väga tervislik seda teha. Või siis ta ütleb sulle, et see või teine, mingi olukord on ühesõnaga. Ja kui on niimoodi, et mõnikord on mingisugune vastasseis kuskil ja sa pead midagi ütlema. Keegi nagu tungib kallale sulle mingil viisil või tahab kehtestada mingit väga halba stsenaariumi. Siis sa pead vastu hakkama. Ma olin tunnistajaks sellele, kuidas ma olin ühe oma sõbraga KGB-s ja üks ohvitser seal laua taga röökis meie peale. Pagari tänaval KGB-s, kui ohvitser röögib sinu peale, siis see üldiselt ei ole väga tervislik seisukord. Aga mis mind kõige rohkem hämmastus oli see, et mu sõber lõi lapiti käega vastu selle lauda ja röökis veel kõvemini vastu talle. Ma mõtlesin, nii, we're dead. Nüüd me oleme surnud. Ta küsis, kes sa enda arust oled? Ja nii edasi. Ja täitsa lõpp tähendab. Ja ma mõtlesin, ma ei ole midagi niisugust näinud. Ja selle peale see ohvitser, et mis siis kohe niimoodi? Kui sa oled sellist asju näinud, siis sa saad aru, et okei, siin ei liiguta asju inimesed, siin liigutab asju Jumal. Sest ta teades, mida on vaja teha. Mina sattusin liiklusohtliku olukorda ja auto kaotus juhitavuse. Ja ma ei teadnud, mida teha. Väga selge, tugev käsk oli sees, keera rool maksimumis paremale. Ma pole kunagi rallit sõitnud, ma ei ole mingisugune vigur sõitja, ma ei tea. Aga loll oleks olnud see nii tugev. Ma keerasin rooli paremana ja tulemus on see, et kõik jäid terveks, mõjusime sealt tõesti välja. Ma mäletan, ma sõitsin ühe auto tagumõiku ja teise nina vahelt läbi ja ma mäletan selle juhi siuksed tõllarattas silmi, et mis siin toimub niimoodi. Et see oli täiesti hämmastav. Aga me jäime ellu tänu sellele, et ma tegin, mida pühameem ütles. Ühesõnaga, kriisi ohu olukorras sinust tuleb välja miski teadmine, mingi röögatus või mingi käsk või mingisugune asi või teadmine, mida teha või mingi juhis. Ja sa tead, et nüüd on vaja teha nii ja siis sa teed seda ja see olukord laheneb ära. Aga see on nüüd see, kuidas püha vaim võtab sinu üle meelevalda teinekord ja juhib sind. Aga siis on ka see koht, kus sa lähed kellegi juurde ja lihtsalt nüüd ütled, Jumal, mul on nüüd tarkust vaja. Mul on nüüd, tule anna mulle seda tarkust. Ja siis ei ole muud midagi, kui sa lihtsalt teed suu lahti ja hakkad pihta sealt, kus sa enam oskad. Ja enne kui sa aru saad, Jumala vaim võtab su suu üle ja sa kuuled ennast ütlemas asju, mille kohta sa ütled, vau, see oli küll lahe, ma ei teadnud seda. Ja pärast, ma kuulasin eile ühte mingit saadet. Me olime Elle Aaniga teinud seda mingi mitukümmend aastat tagasi. Ma ei tea, kas mitukümmend, aga vähemalt 10 aastat kindlasti tagasi. Ja ma tundsin oma hääle ära. Ja mõtlesin, kuule, see kutt on päris hea. Aga sain ka kogu tekstist sain aru, et ei ole mina. Ei ole mina, lihtsalt püha vaim kasutab mind selles hetkes ja nii edasi. Nii et kõik see asi, kaasartud teenistus on tegelikult, see on jõle loomulik ja see on vaimu poolt juhitud ja ilma püha vaimuta ei ole kristlust sisuliselt olemas. Et sa ei saa nii-öelda kohusetunde ja tubliduse ja seaduste reeglite täitmise peale rajada oma päästet või osadust Jumalaga või üldse midagi. See on täiesti lootusetu. Ainuke asi, mida sa saad, on minna Jumalale lähedale, teha seda lahti ja paluda, et püha vaim täidaks sind. Ja kiri ütleb, et saage täis vaimu, käige vaimust, siis te ei täida liha himusid. See tähendab, et mitte, et sul ei ole reaktsiooni sees kuskil või sa oled äkki kesksoost või oled, ma ei tea, mingisugused muud asjad, vaid lihtsalt see, miski asi on tugevam ja valitseb nagu, ja sul on rahu ja teadmine. Ma ei pea siia sopalampi astuma. Mul ei ole seda vaja. Et see on kuidagi palju lihtsam. See on vaimus käimine. Et see on tegelikult üleloomulik elu, see on elu üleloomulikkus. Aga mind hämmastavad nii palju, et kristlased ei ole kunagi kuulnud sellest. Mitte midagi. Aga vaimu ligiolu võib minna, see kontsentratsioon võib kasvada. Ja see võib aastatega kasvada ja kasvada niimoodi, et näiteks mõnede tüüpide, Katrin Kuulmani juures oli need, kui ta hotelli läks, otsekohe broneeriti toad tema üleval, all ja mõlemal küljel. Sest et tema toast lähtus vägi ja parandas kõik, kes ümberkaudsetus ruumides olid. Ja täpselt. Siis tuli mingisugune doktorite komisjon, kes otsustas šarlatani paljastada, et ta tervendab seal oma krusaadile inimesi ja niikuinii, see on mingi lihtsalt puhas, mingi värk, eks ole. Ja need olid ülikoolid ja professorid, tippteadlased. Nad tulid kohale, aga inimesed olid oma haiguslugudega seal. Ja kui nad nägid, mis juhtus, mida Jumal tegi selle tüübi kaudu, selle daami kaudu, siis nad olid täiesti lömmis. Nad ütlesid, et siin toimub midagi, mida ma ei teadnud võimalikku olevat ja nendest sai tema tiima.
Nemad vaatasid lõpuks, inimesed tulid ja ütlesid, ma olen terveks saanud, aga tal oli haiguslugu kaasas ja arst vaatas ta üle ja ütles, jah, tõepoolest, sa oled terveks saanud. Ühesõnaga ta kinnitas seda, et inimene on terve. Ja sellised, sadade kaupa niimoodi. Võt sellised asjad. Või siis ma olen näinud vanemaid inimesi, kes on, sa vaatad, et vaevu saab jalule ennast ja vaevu liigub ja nii edasi. Vana. Ja keha on juba niimoodi, hakkab üles ütlema vaikselt oma lepingut. Aga saad aru, kui inimene suu lahti teeb, sealt tuleb selline tuli välja. See vana inimene on tuld täis niimoodi, et sa mõtled, noortel ei ole poolt seda, neil ei ole kolmandikku kui seda. Ma ütlesin, andke mulle see vana tädi kohe. Seda kassid ostavad kohe. Et sellised asjad, et see kontsentratsioon võib minna niisuguseks, et sa ei pea midagi rääkima näiteks. Arutad kellegagi näiteks, mul oli arhitektiga juttu kunagi, see oli üldse mingi teise asja peale, ta üritas mulle seletada, et mul on hull, ja tal oli suures osas õigus ka. Ma ei saanud päris täpselt aru mõõtkavadest, mida ma tahtsin, ja ta lihtsalt üritas mulle seletada, et see on natuke liiga suur, et sul lihtsalt praktilistel põhjusel ei ole vaja seda niimoodi teha. Ja ma küsin, kas sa Jumalaga tahad kohtuda? Ta ütles, et saab või? Ma ütlesin, jah, anna käsi mulle. Ja ma andsin talle käe ja Jumala vaim puudutus teda niimoodi, ta siis sellise laksu. Tema maailm muutus olatiseks. Ta ei teadnud, et sellised asjad olemas on. Ja mõnegi teise puhul ma just eile rääkisin ühe armsa inimesega. Abikaas on usklik, ma mõtlen siis lapse ema. Aga mees ei ole ja mees laulab kuskil ilusas kirikukooris, aga ta on põhimõtteline ateist. Ja ta on endale selgeks teinud, et tema seda jama vaja ei ole ja mingid kirikusüsteemi ta ei usalda. Aga ilus muusika kirikus on ju tore, seda võib teha. Asjalik inimene ja mitte üldse kuidagi kuri ega midagi. Ja mina ei hakanud talle ka midagi rääkima, et Jumal puudutada ise. Sellise inimesega ei ole midagi vaja, tal ei ole vaja midagi sööta, teda ei ole vaja ümber rääkida, tal on vaja, et ta kohtub Jumalaga. Niimoodi, et ta kohtub, niimoodi, et ta maailma alused värisevad. Ja siis ta teab ise, kuidas asjad on. Ja see on see tegelikult, kui Jumal puudutab inimeste elusid ja niimoodi teeb. Ja seda teeb ka pühavaim. Jah. Aga kuidas sa kui sa igatsed sellist vaimuskäimist ja veel ei saa aru täpselt, kuidas jõuda selleni, siis kuidas sa saad professionaalseks vaimuskäijaks? Väga lihtsalt, see on tegelikult, see ei ole mõistuse peal, vaid see on sisemise reaalsuse peal, selle peal, mis sinu sees on. Ja see tähendab, et minu ülesanne on võtta aega, lihtsalt panna kõik muud asjad kinni, minna eemale, võtta eraldi aega Jumalaga olemiseks, lugeda sõna, ülistada ja olla osaduses ja valada oma süda tema ees välja. Ja siis kuulata, võtta aega ka seda, et tema räägib mulle. Tavaliselt inimesed arvavad, et palvetamine on see, et ma räägin oma ostunimekirja Jumalale ära, siis ta on aamen ja eks ta siis vaatab, mida teeb, mida ei tee. Ja võib-olla midagi isegi saab. Et see on täiesti vale. Kiri ütleb, et ta teab, mida me vajame enne, kui me palume. Aga palve on kahesuunaline tänav. Mina annan endast midagi ja Jumal annab endast midagi vastu. See tähendab, ma pean andma oma südant ja saan vastu Jumala südant. Ja selle protsessi, selle läheduse käigus, selle osaduse käigus täitun ma vaimuga. Ja niimoodi, et ma ei saa arugi. Ja mul ei pea olema mingisugune metsik kohutav selline kaifi elamus, et näen mingid roosasid lambaid hõljumas või kuskil, käin, ma ei tea, teises dimensioonis kuskil. Ei ole vaja. Mõnikord inimesed käivad, mõnikord nad saavad seda, aga nende asjade taotlemine on ohtlik. Siis me lähme kuhu uhuvärki väga kiiresti ära, sest kuradil on võltsinguid ikka raamatukogude kaupa. Et me ei seisa kogemuste peal, eriliste kogemuste peal, me seisame Jumala sõna peal ja selle tõe peal, mida Jumala sõna ütleb ja mida pühavaim seletab. Ja see on nii terve, sa kuidagi tunned ära, vaat see on nende tervete sõnade vorm. Ja mida Piibel ütleb, et Paulus ütleb niimoodi sulle, et säilita seda terviklike sõnade vormi, mis minu käest sulle anti. Ja see on see asi õiget pidi öeldud ja seletatud, et hoia sellest kinni. Ära eksi sellest siia ega sinna poole, sest sõnad on väga trikid asjad ja eriti see vaimne reaalsus mahub halvasti sinna. Aga selles mõttes on niimoodi, et kui sa võtad aega Jumalaga olemiseks, siis see paistab vanem või hiljem sinust välja. Sa ei tee selleks mitte midagi. Aga võib vabalt juhtuda, et sa hiilgad. Mooses tuli mäelt alla ja tema ei teadnud, et ta hiilgas. Aga keegi ei saanud tal otsa vaadata, sest ta nägu säras nagu päike. Ja siis ta pidi mingi katte ette panema, sest keegi ei saanud tal otsa vaadata. Selliseid asju võib juhtuda, sa ei tea kunagi. Pühavaim on öelnud ette, et Eestis saab ka olema selline aeg, kus inimeste peal on selline pühavaimu hiilgus, kui nad käivad mööda tänavat.
kes on tema lapsed, ühesõnaga. Sa näed, siin on üks, siin on teine. Need inimesed käivad mööda tänavat niimoodi, saad aru. Et Jumal annab tegelikult tunnistust asjadest ja neid asju võib vahetevahel näha, aga isegi siis, kui mitte midagi näha ei ole, see olemine on ikka olemas. Ja selles mõttes selle asja idu on sina oled Jumalale lähedal, Jumal on sulle lähedal. Sest et vaata, Eedeni aias ei läinud tühjane õunad ja maod seal, eks ole, aga Eedeni aias tegelikult purustati side, usalduse, läheduse side Jumalaga. See oli see tragöödia ja Püha Vaim toob selle tagasi. Ta toob võimaluse selleks tagasi. Ja see on minu meelest see kõige ilusam ja tähtsam asi. Et kui sa seda taipad, siis kõik ülejäänu tuleb järgi. Jah. Aga kui suur osa on üldse vaimus käimises keeltes rääkimine, profeteerimine, tervendamised, selline vaimuandides liikumine? See on kuidas kunagi, mõnikord on suurem, teinekord on väiksem, selles mõttes, et neid asju jällegi meie ei vali. See on niimoodi, et sa võid teenistust pidada ja sa näed ühte inimest ja Püha Vaim ütleb, sellel inimesel on see probleem, palvetada pärast ja ta saab terveks. Ma teen ta terveks. Ja niimoodi on juhtunud. Küll ja veel, teil endilgi on juhtunud. Või teil on sõna sellele inimesele, niimoodi asi on nii ja nii ja nii ja nii edasi. Ma tean, üks jumala naine, üks profetess võttis Estonia kortside saalis, kui see prohvetlik koosolek, võttis tagumisest reast ühe kuti. Ütles, mitte sina, vot sina seal, selle ja selle jakiga tõuse püsti tead. Ja pani talle nii, et laksus. Luges ta meili ja ütles, et mees, sul on viimased punased tuled, ära jama. Täiesti, kirikus on ohtlik värk. Sa ei tea, kes su meili loeb. Et selles mõttes Jumal on väga diskreetne. Ta ei tee selliseid asju tavaliselt siis, kui inimene otsib võimalust meeleparanduseks, otsib osadust ja tahab muutuda, siis ta sellist asju ei tee. Ta ei pane meid kuidagi ebameeldivasse olukorda, aga ta tahab, et me paneme asjad sirgiks. See on see asi. Ja kui üldse keegi ei pane midagi, ta millelegi ei reageeri, eks ole, kõik läheb vanamoodi edasi, siis ühel hetkel võib juhtuda, et Jumal annab kohtuotsuse, et ma andsin sulle aega, sa ei teinud mitte midagi, nüüd on nii. Ja siis on nagu väga nutune värk. Siis see ei ole hea. Juudid ütlevad selle kohta, et Jumal on pika meelega, aga ta kogub oma võlad. See tähendab, et maksupäev igal juhul tuleb. Et see ei ole lihtsalt niisama, et lükkad lõpmatus ja nii edasi, ta on tõesti pika meelega. Aga no monkey business. Ta ütleb, et ikkagi meie Jumal on hävitav tuli. See ei ole lihtsalt niisama. Ja võib-olla üks asi ka, et me tõesti peaksime endale natukene üritama selgeks teha, millise olendiga meil Jumala näol tegemist on. See ei ole nagu sõbralik vanadavat pilve peal, kellel on igaks üks suur nui käeulatuses ka. Vaid see on olend meie jaoks on, me isegi ei kujuta ette, kes või milline ta on. Prohvetid, kes on näinud teda, ütlevad, et tuli vööst ülespoole, tuli vööst allapoole. Need, kes on teda näinud, on niukese laksu saanud, ma mõtlen. See energiakontsentratsioon on nii suur, et inimene lükkab nagu silmini maha nagu kirjamarka korksti. Tal on toss täiesti väljas, lihtsalt selle pildi vaatamisest, kui Jumal tuleb selle lähedale. Mooses ütles, ma tahaksin näha, Jumal ütles, sa kullamees ei jää ellu, kui sa mind näed valgest valgesse. Lihtsalt. Ta ütles, ma lähen siit mööda, panen su kalju prakku, panen oma käe su peale ja siis, kui ma olen mööda läinud, siis ma võtan oma käe ära, siis sa võid meid selja tagant vaadata. Aga mu palet ei saa ükski inimene näha. Et siis lihtsalt laguned laiali, sa ei suuda seda. Ja me teeme sellest teinekord siukse ilusa liivakasti sõber Jeesuse ja meil on kõik selge enda arvates. Ma mõtlen, et ikka kallis rahvus, keerime tagasi natuke. Et meil on vaja aru saada, millega me tegema ja mis on ka oluline, on teada, et Jumal ehitab praegu oma kuningriiki, tulevase ajastu kuningriiki ja ta kutsub inimesi sellest osa saama. Aga sinna ei saa mingi jama, sinna ei saa mingi pettus, sinna ei saa mingi sidumine. Taeva kuningriiki pääsevad ainult need asjad, mis on taevast pärit ja taevast sündinud. See on nii lihtsalt öeldud seda. Ja see on nüüd nagu see challenge või väljakutse meie jaoks, eks ole. Et me ei saa lihtsalt kirikus käimist ei piisa. Sa isegi ei puuduta seda asja, mida sul on vaja. Aga selle kogu selle asja mõte on Jumala vaimu läbi ja sõna läbi ja osaduse läbi transformeerimine tema sarnasusse. See on nõutugi täiesti uskumatu värk ja see on see, milleks Jumal inimesi kutsub. Ja see on igale ühele, kes usub. Igale ühele, kes ütleb, mina ka tahan. Palun, tule. Et jäta ülekohus ja kurjus maha ja tule hakka õppima, kuidas asjad õigesti käivad. Ja see on ka mõistetav. Kuidas sa saad mingit püsivat tulevikku ehitada,
kui sul on valed, pettus, võltsimine, reetmine, asjad, kõik sellised asjad on sees. See ju kukub kokku mõne nädalaga, see, mis mingist miljonist aastat me räägime. Siin pole mitte mingit lootust. Et sa saad ehitada ainult õigluse, puhtuse, seaduse, ustavuse, headuse, kõik nende asjade peale. Ja need on kõik päris asjad. Ja sellepärast see võitlus ongi meie elus ka nagu päris tõsine, et sa näed, et oi kuule, minu elus on selle koha peal üks, musta auk on leebelt öeldud mõne koha peal. Mul polegi seda kohta võib-olla või kust ma selle peaks saama. Aga siis on täpselt sama asi. Jällegi sa palud peavaimu, et tule õpeta mulle oma teed. Tule ehita minu sees üles see, mida ei ole olnud või see, mis sai maal õutud lapsepõlves või mis iganes või mida eluhaavad on mulle teinud. Ühesõnaga, ta teeb seda. Aga see on osaduses temaga. See ei ole see, et Jumal nüüd teeb, hakkab tegema, mida mina tahan. Vastupidi, sina hakkad tegema seda, mida Jumal tahab. Ja muuseas, kui sa seda teed, siis ta ütles, et ma otsin üles need asjad, mis sulle ka meeldivad. Siis selgub, et küll sul ikka veab. Selgub, et see ei ole vedamine, vaid see on õnnistus, on selle asja nimi. Täpselt, sa ei saa võltsida seda mitte kuidagi, sa ei saa nagu tekitada oma ellu seda Jumala tööd ilma, et Jumal seal päriselt oleks. Muidu see kukub kokku täiesti. Absoluutselt. Ja kõik näevad seda kohe läbi, et see on võlts. Täpselt. See võid olla eksalteeritud ja emotsionaalne ja kõik ütlevad täpselt, see ei puuduta mitte kedagi, see ei jõua mitte kellegini tegelikult. Ja ma just mõtlen, kui ma ise mingid aastad kunagi tagasi, ma tahtsin nii väga näha Jumala imetegusid enda elus, enda lähedaste eludes, ja tahtsin näha tervendamisi ja nii edasi ja ma ei näinud mitte midagi, sest et ma nagu üritasin taga ajada seda tulemit, aga mitte Jumalat ennast. Just. Seda tagajärge, aga mitte Jumalat ennast. Ja siis, kui ma tulin päriselt Jumala juurde tagasi ja Jumal päästis mind, reaalselt vabastas mind alkoholisõltuvusest, vabastas mind sellest pimedusest, tuimusest, siis ma hakkasin nägema, sest ma täitsin ennast lihtsalt Jumalaga. Lihtsalt üks peatükk piiblit päevas, üks palve päevas. Ja see täitis mind nii meeletult ja Jumal põletas mu seest kõik muu maha. Nii et teised inimesed mu ümber hakkasid märkama, et kuule, siin on midagi teistmoodi. Mul on silme eest praegu üks kutt, kellega minu silme ees toimub täpselt sama asi. Tal ei ole enam üldse mitte midagi. Tal ei ole raha, tal ei ole tööd, tal ei ole tervist, tal ei ole naistega last, tal ei ole peretega, mitte midagi, 0. Ja ma näen, kuidas ta muutub. Silme all muutub. Lihtsalt. Tema ei osanud ka midagi muud enam teha. Ta ütles, et mul ei ole sõnu enam palvetada. Ja ma ei oska midagi paluda ka. Just kõik on kuidagi vale. Aga seda ma tean, ma saan ülistada. Ta oleks lihtsalt tänama Jumalat ja kiitma Jumalat ja asjad hakkasid juhtuma. No mida siis niimoodi? Et see ei ole inimlik viis, see ei ole loogiline, see on hoopis see ja see on kättesaadav ja ütleks, et võtta, kuidagi on niimoodi, et inimene peab oma südamega tahtma minna sinna. Sest Jumal tahab südant saada. Ta ei taha mingeid muid asju. Kõik muud asjad, kõik need väed ja õnnistused ja vägevad teod ja kõik muud sellised, see kõik on kaasnähtus. Aga põhinähtus on, et Jumal, sinu süda ja Jumala süda on kokku saanud. Vaata, kui Jeesus ütleb mõndadele tüüpidele, et minge minust eemale te ülekohtu tegijad. Ta ütleb, mina ei ole teid kunagi tundnud. Nende inimeste süda ei ole kunagi lahti läinud. Ehkki nad on tegutsenud religioossel alal, nad on koguduses olnud, nad on isegi tervendanud inimesi, nad on kurja vaime välja andnud ja nii edasi, aga nende süda ei ole kunagi Jumalale avanud. Jeesus ütleb, ma ei tea teid, ma ei tunne teid. Kujutad ette? Et ei tohi lasta ennast nagu religioossest, välisest ja nagu image'ist kuidagi petta. Sest Jumala sõna töötab isegi võltsi inimese käes, sest see on tõde. Aga tegelikult Jumal otsib meid endid taga. Ja ma just vaatasin mingi eelmine pühapäev meie koosolekul, ma kuulasin, kui üks meie juhatuse inimene rääkis seal. Ma lihtsalt täiesti ruigasin rahulolust, kui ma seda netist vaatasin. Ja miks pärast? Sellepärast, et ta oli nii lihtne. Ta oli nii lihtne. Ta ei üritanud kuidagi mingisugusest, ma ei tea, kohutavalt sügavat juttu ajada või mingit jube keerulist asja või ta vastupidi, ta rääkis seda, mida Jumala vaim oli tema sees elavaks teinud ja see oli nagu konteineri järgi head toitu kogu lambakarjale tähendab. Mina sain täpselt samuti, ma kuulasin seda ja mõtlesin, ma pean veel kuulama seda. Seal on nii palju häid asju sees, mul on veel vaja seda. No, võt sellised asjad on. Et see ei ole kellelegi mulje avaldamine, vaid see on nagu. Mart, mis sa tahaks lõpetuseks öelda inimestele? See on igale ühele kättesaadav. Amen. Kõik on kutsutud. Jah,
jah, aamen. Kui keegi tunneb, et ta igatseb tegelikult, et Jumala taevane valgus, ligiolu, arm ja halastus ja puhtus võiksid temasse tulla ja päriselt teda muuta. Päriselt tegelikult alati võiks muuta. Seda saab kohe. Ja. Aitäh sulle, Mart. Need väga head mõtted. Ja aitäh teile kuulamast ja vaatamast ja teadke, et meie armastame teid, aga Jeesus armastab veel rohkem ja näeme juba järgmine nädal.